Bienvenidos a mi canal una vez más. Hoy les invito a compartir con ustedes todo un cumpleaños y una noche de campamento en familia. También vamos a celebrar el cumpleaños, como ya les dije, de Ariana. Y vamos a hacer nuestra fogata, vamos a armar nuestras carpas, a jugar un poco, con todos. Métele la cara en la torta. No, no comemos nosotros. ¿Qué no vamos a comer? Vaya ahí. Queremos que parta la torta. Queremos que parta la torta. Queremos que parta la torta. Bueno chicos, nuevamente aquí ya estamos armando nuestra carpa. Como pueden ver, estamos inflando nuestro colchón. Bueno, entre todos nos dábamos una manito, así que están apoyando ahí para poder inflar el colchón. No solo mi colchón, sino también el de las demás carpas. O sea, prácticamente todos ayudábamos a todos, compartíamos entre todos también. Así que lo bonito de este campamento también es eso, el apoyo mutuo entre todos. Amici, dai, racconta, adesso siamo da... Qual è il migliore amico del bagno? Sì. Ah, fai un'altra. Qual è il migliore amico del cellulare? Dove? Estamos comiendo una rica chanfainita. ¿A quién le falta? Ah, su con arroz. ¿A quién le falta? Que diga yo. Ella quiere sin nada, dice un plato nomás. Hay un poco de arroz si quiere. Entonces está Erika, Ariana. Ah, ya. Por aquí está Erika. Arroz chaufa, dice. ¿Qué están comiendo por aquí? Chanfainita. Ahí está. Saludos a todos. Chanfainita. Por aquí ya están terminando ya. Carapulcra. Señor Antonio, ¿qué está comiendo? Sabor peruano. Carapulcra, dice, le anda a Dani. El salvadoreño, Dani. Me la cambiaron. Salvadoreño, Dani, por eso no conoce. Pupusa. Pupuza. Dale igual a mi pupucho. ¿Y quiénes están? Valentina y su papá comiendo. Brava, amores. Tía, saluda por acá.
Ah, esto parece una discoteca. Ari. Salta y brinca y nada. Que busque compañero, que la quiero ver volar. Volar por los aires, volar por los aires. Salta y brinca y nada. Que lo dejes, solo que lo dejes, solo que lo quiero ver volar. Volar por los aires, volar por los aires. Salta y brinca y nada. Que busque compañero. ¿Qué es, Daría? Un gioco che ti recitavo, dopo poi me lo spiega. Questo parte della vicea. Valentina. Valentina. Solo de Valentina, falta de ellos. ¡Qué bello! Bravi. No, mamá, gracias. Para Arianna, di Cristina e Antonio. Banco, asségnate andare. Feliz cumpleaños, Arianna. Ah, Ya está con una caja de chela. Pero che cela! ¡Brava, Ariana! Deseo muchos años para vivir. ¡Brava! Lo que tengas que aprender, somos los... Que sea una niña buena, dicho. Tu tía Cristina y tu tía Antonio. Y si te portas, atrás dice, si te portas mal te doy con la cintura, dice. Gracias, Cristina y Antonio. Yo te lo guardo, Ariana. Yo te lo guardo. Ya te están Sí. Guarda tu plata. los vecinos ya. los vecinos, dice, están viendo su carpa de la Ariana. Los vecinos están cuidando su carpa de la Ariana ahora. Se ha cambiado, se ha volteado el Questa è la parte Giangelo della Margot. No vayas a romper los billetes. Fasoleto nomás, dice, la han envuelto. Le han metido un escrito, más bien. No. Que le preste, dice. Oh, è un braccialetto. ¡Qué bello! Para robarte, para cortarte la mano. En Perú así te roban, ¿sí o no? Ahí está, ya desbarroste todo. Están mirando ya, están tomando. Ese es oro, ese es oro. En la noche no, esa casa. Carlos. Swarovski es eso. È di prosciutto. Questa è la parte di Dinna. Y a mí me desosó, me dice. Ya me acordamos que ahorita te dice. Grazie. Tanti auguri. Ariana, voltale
Tanti auguri da buon compleanno Arianna. De parte de quién, de Rudy, dice. De parte di Rudy también. Ya no la hacemos pachamanca mañana. La ha metido en la olla de mote. Questo da parte della zia. Rudy. Está durmiendo. Zia, questo da parte tua. Qué bello. Della zia Miriam. Pero cualquiera le saca el precio, dice. Walter, ¿no? È del zio Walter. Sí, mire, y Camilo, dice Camilo. Sì, Camilo. Plata, dame más bien. Es una maglietta. Ah, qué bello. Ah, para que te pongas sin siemen, pues Arián, eso. Claro. Ah, y todavía la encontré en Saldi con 90%. Está usado ya, Mariana. Ahí está mi madre. Grazie. Auguri Arianna. Henry di Leslie. Non sono arrivati, mamma. Henry Leslie. Dijo que me dé la mitad. Ah? La mitad me dé. Sì, ma età, sì, sì. 20 euro. Para otra caja de chela. Debe guardarle la torta. Menos mal, ayer hemos recuperado ya el bofe. Sì, sì. El bofe, la papa, todo que nos ha dado. Il plato, papà. La vodka, la vodka. ¡Bravo! ¡Auguri, auguri! Menos 60 euros de peso hemos ido justo ahí, 60 euros de peso. Está alegre y hemos Sì, papà, Ni sueños. Abre, abre. No, finito, basta. Mi regalo no es abierto. Su regalo de Camilo no es abierto. Ay, Camilo, a mí me regaló ¿Qué una. estaba ahí? Charlo era mío. Maleta y Yalo. Maleta y Yalo bianco. Ya lo he recogido. Sì, Gucci, guarda. Non hai neanche soldi. Figurati se mi viene una figura. asustado Daniela de así, yo siento. Él soy yo. Ay, excusa. ¿Alguien va a poner su marshmallow? Así harán, ¿no? No me miras la cara. Espera, es que prima l'ho fatto per la sì, per la Cristina. Vive directo. América, América. Buen Paragosto a todos. Las chicas del CAN. Las chicas del CAN. Las chicas del año. Sì, te lo lascio in una per te. Por allí están las carpas de todas las familias por sectores. Por acá está el sector A, asentamiento humano A, dicen. Por aquí está el sector B. ¿Cómo se llama este sector? ¿Quiénes viven en este lado? Los... Acá San Isidro.
Por acá la parada, dice. Por acá está Bolivia, por acá hay la mitad Perú. Todo eso dicen que es la parada. Por acá están las personas haciendo, los tíos haciendo el caldo. Por aquí está la residencia. Invasión es ahí. Ah, invasión. A ver la invasión por acá. Ahí están durmiendo. Ahí están durmiéndose. Messi está con los